Ocupa e lugar Un dia m'a duna bo Den mi curason Pa bo por dirige Riba un dia special Nunca mi por lubida Con b'a yega na mi bida Y pa transforma mi bida Di un bida di dolor Pa un bida di amor Y cu awe mi tin goso Oh si Tabata Jesus cu ta biba den mi bida Cu ta briya cu splendor Den mi curason Tabata Jesus cu ta biba den mi bida Cu ta briya cu splendor Den mi curason Nunca mi kier separa di bo Semper bay mi keda cerca bo No tin nada mas dushi cu amor Ay ta bo Ta mi amigo y mi kier mas di bo amor Mi alma ta sediente di bo spiritu fiel Mi por biba sin dje Nunca mi por lubida Con b'a yega na mi bida Y b'a kita mi tristeza Y cambi'e den alegria Nunca mi ke separa For di bo amor y bo calor Jesus bo ta mi goso Oh si Ta bo ta Jesus cu ta biba den mi bida Cu ta briya cu splendor Den mi curason Ta bo ta Jesus cu ta biba den mi bida Cu ta briya cu splendor Den mi curason Nunca mi kier separa di bo Semper bay mi keda cerca bo No tin nada mas dushi cu bo amor Ta bo ta Jesus cu ta biba den mi bida Cu ta briya cu splendor Den mi curason Ta bo ta Jesus cu ta biba den mi bida Cu ta briya cu splendor Den mi curason Ta bo ta Jesus cu ta biba den mi bida Cu ta briya cu splendor Den mi curason Ta bo ta Jesus cu ta biba den mi bida Cu ta briya cu splendor Den mi curason Mi Jesus mi Señor Den mi curason. Tabata mi amigo. La peña de Oreb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Cristo es la peña de Oreb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Cristo es la peña. De Oreb que está Via brotando. internet, via Facebook i Agua YouTube. de Laga nos vida, alabá nos Dios awe nochi. saludable Laga nos papia para kuné. ti. Laga nos yam'é danki pa tur lokual ku el a hasi pa nos. O Tata Santu, nos ta yama bo danki, o mi Rei, pa e momentonan aki, Señor. Nos ta yama bo danki, Señor, ku nos por ta den bo kas, Señor. Ku nos por tin un tempu huntu ku bo, o Señor. Tata, nos ta yama bo danki p'esei, o mi Rei. Nos ta yama bo danki, Señor, ku bo tabata huntu ku nos henter dia, o Señor. Tata, danki ku abo a protehá nos, o mi Rei. No tin manera bo, Señor. Nos ta alabá bo i glorifiká bo, o Señor. Paso abo so ta nos Dios. Abo so ta nos Rei. No tin ningun manera bo, Señor. Nos ta halsa bo nòmber awe nochi, o Señor. Paso abo so meresé. Bo meresé tur honra, bo meresé tur gloria. O gloria na bo nòmber santu, Señor. Bo ta esun santu, o mi Rei. Bo ta esun santu, o mi Señor. Alabansa na bo nòmber santu, mi Rei. Gloria, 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 Hesus. Bo ta bon bini meimei di nos, Spiritu Santu di Dios. Abo obra awe nochi, Spiritu Santu di Dios. Abo toka kurasonnan awe nochi, mi Rei. Ta bo anochi e ta, mi Señor. Bo anochi e ta, mi Señor. I Tata, Tata, nos ta yama bo danki, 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 danki ku bo ta bo nos Tata i nos por ta den bo kas awe nochi, o mi Rei. Tata, nos ke halsa bo awe nochi, nos ke glorifiká bo awe nochi, o mi Señor, paso abo so meresé. Bo ta e Rei di reinan, bo ta e Señor di señornan. I no tin manera bo, o mi Rei. Gloria na bo nòmber santu. Abo ta esun santu, o mi Señor. Bo ta digno, o mi Rei. Bo ta digno, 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 o mi Señor. Gloria na bo nòmber santu, mi Rei. Bo ta esun haltu, o Señor. Abo ta nos tur kos, o mi Señor. Nos sa ku nos no por sin bo, o mi Señor. Nos no por sin bo, o mi Rei. Alabansa, alabansa, alabansa. Oh, gloria, Hesus. Maravioso Rei. Bo ta todopoderoso. Bo ta todopoderoso, o mi Rei. Abo ta nos bida, o mi Señor. Abo ta nos bida, o mi Señor. Oh gloria na bo nòmber santu, gloria na bo nòmber santu. No tin manera bo, oh mi Señor. Bo ta esun santu, oh Señor. Abo ta nos Redentor, oh mi Rei. Bo ta nos Salbador, oh Señor. I Tata, nos ta yama bo danki p'esei. Nos ta yama bo danki p'esei, oh Señor. Nos no tin palabra sufisiente, oh mi Rei, pa yama bo danki, oh Señor. Pero Tata, nos ta bin ku nos kurason bo dilanti, oh Señor. Abo konosé nos, oh mi Rei. Nos bidanan nos ta pone bo dilanti, oh mi Rei. Abo konosé nos, oh mi Señor. Tata, kita tur kos, kita tur kos ku no ta di bo, oh Señor. Oh Tata, nos ke ta manera bo, nos ke ta manera bo. Abo a manda bo yu Cristo. Cristo, Cristo ta ehèmpel pa nos. I nos ke sigui su ehèmpel, oh mi Rei. Nos ke sigui esei. Nos ke mira ménos i ménos pa abo bira mas i mas den nos bida. Nos ke papia manera bo, oh mi Señor. Oh Tata, nos ke pensa manera bo, oh mi Rei. Tata, hasi e obra den nos bida. Hasi e obra den nos bida, oh mi Señor. Tata, pa nos por bai, bai i hiba bo palabra, oh mi Señor. E mundu aki mester di bo, oh mi Rei. Oh rumannan, sklama na Dios, sklama na dje, paso E ta Dios i no tin. otro Dios. Hals'ele awe nochi, paso e meresé. Hals'ele, hals'ele, paso e meresé Rei di reinan i Señor di señornan. Esun santu bo ta, o Señor. Gloria na bo nomber santu, gloria na bo nomber santu. Abo ta esun, o mi Rei, ku ta proveé pa tur kos, o mi Señor. Tata, i nos ta yama bo danki p'esei, o mi Señor. Tata, danki, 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 ku awe nos tin bida den bo, o mi Rei. Danki, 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 Señor. Danki, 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 Señor. Gloria Hesus. Maravioso bo ta mi Rei. No tin manera bo nos ta alabá bo, mi Señor. Nos ta glorifiká bo, mi Rei. We verhogen u, o mijn God, want het komt u alleen toe, o mijn Heer. Het komt u alleen toe, o mijn God. U bent de God der goden, u bent de Heer der heerscharen. En er is niemand zoals u, o mijn Heer. We verhogen u en we aanbidden u vanavond, o mijn Heer. Halleluja, adorele mi rumannan, adorele e meresé. E ke tende bo bos, adorele awe nochi. Oh, gloria Hesus, gloria mi Rei. Danki ku nos por sirbi bo den libertat, o mi Señor. Danki ku awe nos por para akinan komo bo yunan, o mi Rei. I abo ta nos Tata, o Señor. Tata, danki, danki, danki ku abo ta nos Tata. Abo ta nos Tata, nos ta yunan, o mi Rei. Alabansa na bo nomber santu. Nos ta yunan, o Señor. I nos ta yama bo danki p'esei. Abo ta e Rei di reinan. Abo ta esun grandi. Abo ta esun maravioso, o Señor. Tata, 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 met u kunnen we over muren springen. Tata, nos ta bai di gloria pa gloria ku bo, o mi Señor. Victoria di victoria nos ta bai, o mi Rei. Si nos tin abo, o Señor, nos ta konfia den bo, o mi Rei. Nos ta konfia lokual ku bo palabra ta bisa, Señor. E ta bèrdat, e ta bèrdat. I nos ta para riba bo palabra, o mi Rei. Nos ta konfia esei, o Señor. O Tata, yena nos, yena nos. Yena nos ku bo Spiritu Santu. Spiritu Santu di Dios, tuma over, tuma over den nos bida, o Spiritu Santu di Dios. Oh, gloria Jesus, Spiritu Santu, tuma over, tuma over, Spiritu Santu, den nos bida, tuma over den nos iglesia, oh mi Rei, ekipa nos, oh Señor. Ekipá nos, o mi Rei. Nos sa ku nos mester di bo. Nos sa ku nos mester di bo, o mi Rei. Nos sa ku abo ta Dios. Nos ta rekonosé bo komo Dios. O gloria na bo nomber santu. No tin manera bo, mi Rei. No tin manera bo, mi Señor. Gloria, gloria, gloria. Jesucristo, nos ta yama bo danki. Nos ta yama bo danki, Jesucristo, pa e sanger. Yama danki pa e sanger di Cristo. Yama danki pa e sanger di Cristo. Paso e sanger ta limpia nos. E sanger ta limpia nos. E ta purifica nos. E ta purifica nos. I tin poder den e sanger di Hesus. Ora nos ta sklama na e sanger, kosnan ku no mester tei ta move den e nomber di Hesus. E nomber riba tur nomber, e nomber di Kristu Hesus. Oh Hesus, oh Hesus, nos ta stima bo, nos ta stima bo. Oh Hesus. Hesus, oh Hesus, danki, danki, danki. Danki pa e sakrifisio tan grandi ku abo a hasi. Oh, danki Kristu, danki Kristu, danki Kristu. Oh. Kristu dor di bo. Nos ke bai na e Tata, nos por bai na e Tata, i nos ta yama bo danki p'esei. Oh, gloria a Hesus. Está aquí para consolar. Está aquí para Aleluya, aleluya, gloria na su nomber santu. Oh, nos tin tantu kos pa yama bo danki. Nos ta den e aña nobo aki, oh mi Rey. Nos ta akinan paso abo a permití, oh mi Señor. Tata, i nos ta yama bo danki p'esei, oh Señor. Gloria Hesus. Ta bo misericordia, oh Señor. Ta bo amor pa nos, o mi Rey, e amor ku bo tin pa nos, o mi Señor, e ta asina grandi, Señor. Tata, nos mes no ta komprondé, pero e amor ku bo tin pa nos, o mi Señor, nos ta yama bo danki p'esei, o mi Rey. Maravioso Dios, poderoso bo ta, mi Señor. Gloria Hesus. Jesús, gloria, gloria. Tata, nos ta yama bo danki, oh mi Señor, ku abo tin un plan ku nos, oh mi Rey. I Tata, nos ta bai den e plan ku abo tin pa nos, Señor. Tata, nos ta warda riba abo, Señor. Nos ke tende di bo, oh mi Rey. Nos oreanan ta atento na abo, Señor. Nos ke tende di bo, oh mi Rey. Papia ku bo pueblo, papia ku bo pueblo. Ata nos aki, oh mi Señor. Papia ku nos, mi Rey. Papia ku nos, mi Rey. Nos no ke bai sigui un e mundu aki. Nos ke bai manera abo ke pa nos bai, Señor. Tata, si abo ta bisa warda mi yunan, nos ta warda den bo, oh mi Señor. Si abo ta bisa kana mi yunan, nos ta kana ku bo, oh mi Rey. Paso abo ta e Dios fiel, abo ta e Dios berdadero. Bo ta fiel, oh mi Rey, bo ta fiel, oh mi Rey. Bo palabra ta berdad, Señor. Bo ta fiel, oh mi Señor. Danki, mi Dios. Danki. Llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete. Oh, gloria a Jesús. Bo ta fiel, bo ta fiel, bo ta fiel. Bo ta fiel, Señor. Bo ta fiel, Señor. Tata, abo konosé nos tur, Señor. Tata, si nos ta warda, Señor, riba sanashon, oh mi Dios, nos ta para i warda riba esei. Pasobra bo palabra ta bisa den bo yaganan nos ta saná. I si bo palabra ta bisa esei, nos ta kere esei, oh mi Rey, i nos ta warda riba esei, oh mi Rey. Abo a hasi e kaba, nos ta sklama, nos ta sklama, nos ta sklama, nos ta sklama, Señor, pa abo duna bo bo yunan lokual ku abo tin pa nan, Señor. Paso e plannan ku bo tin pa nos, Señor, ta plannan bon, pa e bai nos bon, o mi Rey. I Tata, nos ta yama bo danki p'esei, Señor. Nos ta yama bo danki p'esei. Gloria Hesus. Yam'El e danki awenochi. Yam'El e danki awenochi. E ke tende bo bos. E ke tende bo bos. Papia ku bo tata. E ta bo tata. Bo tata e ta. Yam'El e danki. Yam'El e danki. Yam'El e danki pa bo bida. Yam'El e danki pa bo famia. Yam'El e danki pa bo trabou. Yam'El e danki pa bo kas. Yam'El e danki ku e outo ku bo tin. Yam'El e danki. Oh, gloria Hesus. Gloria Hesus. Nos ta yama bo danki, mi Rey. Bou di tur sirkomstansianan, Señor, nos ta yama bo danki, mi Rey. Paso abo ta nos Dios, abo ta nos Rey, bo ta nos Tata Celestial. Danki, mi Dios. Haleluya. Llena mi alma. Llena mi ser. ta Señor, oh Dios, Espíritu aleluya. Abo de te Alfa y Omega, Dios, abo te principio y fin, Señor. Abo ta llena Rey, Rey, Señor, mi mi Señor, oh Dios, aleluya. vida, Abo te mes un Dios de ayer, awe y pa semper, Señor, oh Dios, llena aleluya. mi Oh Jehová, abo te Dios, pasa como pueblo alma, más fuerte fue Egipto, Señor. Padre llena Santo, abre mi nada más Señor. ser, Cada día en el desierto, oh Dios, aleluya. En el desierto, Señor. Oh lléname, Jehová, provee para lléname el Señor. Oh con Padre, tu la alaba santo de la Dios, presencia, aleluya. lléname, lléname con tu poder, lléname, lléname y de tu amor, lléname, lléname con tu presencia, lléname, lléname con tu poder, lléname, lléname y de tu amor. Espíritu de Dios, llena mi vida, llena mi alma, llena mi ser. Espíritu de Dios, llena mi vida, llena mi alma, llena mi ser. Lléname, lléname con tu presencia, lléname, lléname con tu poder, lléname, lléname y de tu amor, lléname, lléname con tu presencia, lléname, lléname con tu poder, lléname, lléname y de tu amor. Lléname, lléname con tu presencia, lléname, lléname. Alabanza al Señor, alabanza a Dios, nos dan a Jehová. Oh Tata Santo, pas que nos pidan al Señor, nos queda testimonio, di bo grandeza, di bo poder, oh Señor, aleluya. Tata, bo palabra vinda papiando con nos, Señor, oh Dios, aleluya. Oh bendito Rey Señor. Señor p'esei, oh na e momento aki Dios nos ke bisa bo Señor, ata aki Jehová, tur lokual ku nos tin Señor, nos piskanan, nos pannan Señor, nos ta entrega nan den bo man, nos ta entrega nos bida kompleto, oh Dios, aleluya. Pa bo kambia, bo transformá, Señor. Hasi ku nos bidanan manera bo ke, Dios. Aleluya. Pasobra ta di bo nos ta, Señor. Tur lokual ku nos tin, tur lokual ku nos ta, ta di bo, Dios. Aleluya. O Jehová, e basonan di baro, Señor, aki, Señor. Ta entregá na bo, Señor, pa bo por transformá nan den basonan útil pa bo honor, pa bo gloria. Oh bendito Rey Señor, llena Señor, bautisa cu bo Espíritu Santo, oh Dios, aleluya. Oh bendito Señor, pa nos haci bo obra, pa nos haci bo obra, pa nos gana e almanan pa bo, gloria al Señor. Alabanza na Dios, mi rumannan laga nos bai eleva un clamor, gloria al Señor. Pa evangelismo, gloria al Señor, e locual cu ta mas pega na e curason di nos Dios, pa nos por sali pa su palabra, pa nos por gana e almanan, pa nos por yega na e bidanan, gloria al Señor. Alza nos voz, gloria al Señor, cuente nos curason, cuente nos ser, y ban clama pa evangelismo, aleluya. Mi ta bay dilanti, mi rumannan por respalda, gloria al Señor, alabanza na Dios. Padre Celestial, Jehová, oh bendito Rey, Señor, mira evangelismo, Señor, ta dilanti bo presencia. Señor, abo prepara cada un di nos, prepara cada un di nos, Señor, oh Dios, aleluya. Cu nos por sali, Señor, oh Dios, iba bo palabra, sali bo palabra, Señor, pa nos por gana almanan pa bo, Señor, oh Dios. Bo palabra, Señor, t'esun cu ta convence, oh Dios, aleluya. Ta bo palabra, oh Dios Padre, ta trece cambio, Señor. Ta bo palabra ta transforma e curazonnan, oh Dios, aleluya. Oh bendito Señor, Padre Santo, con nan por kere, Señor, si no tin un hende pa hiba bo palabra, Señor. P'esei ata aki nos bidanan, Señor, oh Dios, aleluya. Úsanos, Señor, pa bo honor i gloria. Úsanos, Tata, pa gana e almanan pa bo, Señor. Oh, alabansa na Dios. Bendito sea bo nomber. Mira cada pueblo na Boneiru, Señor, oh Dios, aleluya. Mira e pueblo di Rincon, Señor. E ta den bo man, Señor, oh Dios, aleluya. E pueblo di Rincon ta dilanti bo presencia. Oh Tata Santo, y nos no ta cansa pa roga, oh Dios, aleluya. E pueblo di Norte Saliña, Padre mío. E pueblo di Antriol, gloria a Dios, aleluya. Ambuana, Señor, oh Dios. Oh Jehová, e pueblo di Nikiboko, Tera Corá, Señor. Cada un pueblo aki na Boneiru ta dilanti bo presencia, oh Dios. Oh Tata, nos ta dispuesto, Señor, oh Dios, pa hasi bo obra. Nos ta dispuesto pa sali di e pueblonan aki, Señor, i gana e almanan pa bo. Nos ta dispuesto pa sali pa bo palabra, Señor. A lokual ku aba manda nos pa hasi, Señor, oh Dios. Aba bisa, Padre mío, bai den henter e mundu, prediká e evangelio, gloria al Señor. Na kada kriatura, gloria a Dios, aleluya, i pa tur ku kere, gloria al Señor. Laga nan wòrdu boutisá den nòmber di e Tata, di e Yu i e Spiritu Santu, aleluya. Nos ta kere den evangelismo, Señor. Nos ta kere, Tata, ku nos por gana e almanan pa Bo, Dios, aleluya. Oh, gloria al Señor. Alabansa na Dios. Bendito sea bo nòmber. Oh, danki, danki, oh Dios, danki, Padre Celestial, p'e obra precioso cu abo ta bay haci, Señor, a traves di cada un di nos, Señor. Oh, Padre Santo, pa gana e almanan y trece nan na bo pia, oh Cristo Jesús, aleluya. Gloria al Señor, alabanza na Dios. Dios, bo ta real, bo ta grandi, bo ta todopoderoso. Bo ta maraviyoso, Señor. No tin yun manera bo, Dios. Abo ta e úniko digno. Abo ta e úniko merecedor, oh Señor. Aleluya. Danki, oh Señor, pa bo amor. Danki pa bo misericordia, oh Dios. Aleluya. Danki pa tur locual bo a haci pa nos, Señor. Danki pa tur lokual bo ta hasiendo i danki Padre Santo pa tur lokual ku abo lo sigui hasi Señor. Tata bo promesanan ku bo tin pa kada un di nos Señor nos ta kere den nan nos ta konfia den bo Señor o Dios nos ta kere i konfia ku bo tin kosnan grandi pa nos Señor o Dios aleluya o bendito Señor. Santo bo ta o Dios aleluya. Gloria, gloria na Señor. Oh Padre Celestial Jehová, di igual manera, Señor, nos ta clama, Señor, pa cada un lider, Señor, oh Dios, aleluya. Oh Jehová, abo scoge nan, Señor, abo pone nan einan, Señor, pa yuda e pastor, pa dirigi bo pueblo, Señor, oh Dios, aleluya. P'esei nos ta clama pa nan, nos ta entrega nan den bo man, Señor. Cada dia di nobo, Jehová, bai, Señor, oh Dios, capacitando nan, instruyendo nan, Señor, oh Dios, con, Padre mío, pa guia bo pueblo, Señor, oh Dios, aleluya. Oh Jehová, nan ta den bo man, Señor, esun cu ainda no tin e bautismo, Jehová, abo llenele, Señor, oh Dios, aleluya. Padre Santo, paso abo sa, Dios, cu nos lucha no ta contra carne ni sanger, Señor, Ku ta kontra podernan, kontra potestatnan, Señor. I na momentu ku abo ta bai usando, Señor, nan bidanan, o Dios, enemigu ta trese tantu kos, Señor, o Dios, aleluya. Ku abo fortalesé nan, Señor, ku nan por sigui firme den bo kaminda, o Dios, ku pasonan firme, Padre mio de la gloria, aleluya. O gloria al Señor. Kada ayudante di igual manera ta dilanti bo presensia, o Dios, aleluya. Oh Jehová Dios, instruí, capacitá, manda Señor conocimiento, entendimiento de lo alto, Señor, oh Dios, aleluya. Cada un di nos mester di bo, Señor. Cada un di mester de poder de lo alto, oh Dios, aleluya. Oh Jehová, Oh Señor, oh Dios, bo bisa nos, Tata, ku nos e armanan di nos milisia no ta karnal, ma poderoso den bo, Señor, pa derumba tur fortalesa, pa derumba, Señor, tur muraya, tur insinuashon, tur lokual ku enemigu ke bin kuné, Señor, oh Dios, aleluya. I nos ta kere den bo, nos ta konfia den bo, Señor, oh Dios, aleluya. Oh, gloria al Señor, alabansa na Dios. Alabansa na bo santo nomber, Señor. Bo ta real i grandi, bo ta todopoderoso, bo ta maraviyoso, oh Dios, aleluya. Gloria al Señor. Bendito Dios. Aleluya. Santo bo ta, Señor. Bo ta real i grandi, o Dios. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. El Espíritu de Rumannan, Dios laga nos lanta para. Gloria al Señor. este lugar. Gloria a Dios, aleluya. El I Espíritu deklará, deklará ku e Spiritu di Dios ta akinan. Gloria al Señor. Dios a bisa den su palabra, kaminda tin dos òf mas reuní den su nòmber, einan e ta. Gloria al Señor. I nos ta kere e palabra di Dios. Amén. Gloria al Señor. Para guiar el Espíritu de Dios está aquí. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Habri bo corazon y laga Espíritu Santo di Dios move. Gloria al Señor, aleluya. Alza nos voz, gloria y grita na Señor. Pa Espíritu Santo move, gloria al Señor. Di un manera especial, aleluya. Bendito sea Dios. Gloria na su nombre, aleluya. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar. Está aquí para liberar. Está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Gloria, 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 aleluya. Espíritu Santo di Dios ta aki nan. E ta move di un manera Aleluya. especial, aleluya. Oh, bendito sea el Gloria a nombre de Dios, aleluya. Gloria al Señor. Alabanza na Dios. Dios bendiciona mi rumannan. Dios bendiciona mi rumannan. Y ken ta biba. Y na su nomber. Gloria na Dios. Amén. Dios ta aki di un manera especial, mi ruman. Gloria al Señor. Gloria a Dios. El a bisa kaminda tin dos of mas reuní den su nomber. Einan e ta, gloria al Señor. Y nos Dios ta aki di un manera especial. E ta aki pa fortalesé, gloria al Señor. E ta aki pa duna ánimo na nobo, pa sigui pa dilanti, gloria al Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria al Señor. Kada un di nos ta mas ku bon biní den kas di nos Señor. Esnan ku ta sigui nos pa medio di Facebook y YouTube. Abo tambe ta mas ku bon biní. Gloria al Señor. Aleluya. Asina laga nos ban den un porshon di palabra, nos ruman Richard Núñez. Gloria a Dios, aleluya. Buenas noches tengan todos mis hermanos. Les saludo bajo la bendición del Padre, del Hijo y de su Santo Espíritu. Amén. Saludamos a todos los que nos siguen a través de las redes sociales. Gloria al Señor. Vamos a estar leyendo en el libro de Job. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Libro de Job, capítulo 8. Gloria al Señor. Libro de Job, capítulo 8. Lo leemos a partir del verso 5 hasta el 7. Gloria al Señor, aleluya. Y a su nombre. Gloria al Señor, Cristo vive. Amén, gloria a Dios. Libro de Job, capítulo 8. Lo leemos a partir del verso 5. Gloria al Señor. ¿Lo tenemos todos? Gloria al Señor, aleluya. Leemos la palabra bajo la bendición del Padre, del Hijo y de su Santo Espíritu. Amén. Gloria al Señor. Dice la palabra del Señor así. Si tú de mañana buscares a Dios y rogares al Todopoderoso, si fueres limpio y recto, ciertamente luego se despertará por ti y hará próspera la morada de tu justicia. Y aunque tu principio haya sido pequeño, tu postrer estado será muy grande. Gloria a Dios. Amado Dios Todopoderoso, tú eres grande y maravilloso. Te alabamos y te bendecimos en esta hora, Señor. Grande eres, Padre. Grande eres, Señor. Gracias, Padre, por esta palabra maravillosa, Señor. Señor, seguimos confiando en ti, Padre Santo, porque sabemos, Dios de gloria, que tú nos vas a levantar, Señor, y que nos pondrás en alto, Padre Santo, porque nosotros, Señor, no esperamos recompensa de hombre, Señor. Nosotros esperamos, Señor, la recompensa de lo alto, Padre Santo. En ti confiamos, Señor. Gracias, Padre, en el nombre poderoso de Jesús. Amén. Nuestra hermana con nosotros. Amén. Gloria a Dios. Amèn. Dios sigui bendishoná nos ruman Richard pa presioso porshon di palabra. Amèn. Gloria al Señor. Aleluya. ¿Y quién vive? Y a su nombre. Amèn. ¿Kuantu bin pa alabá Dios? Amèn. Gloria al Señor. Nos tur bin aki pa risibí algu spesial di nos Dios. Amèn. I ban alab'é ku goso. Nos ruman Juni Camelia den alabansa. Gloria a Dios. I na su nòmber. I na su nòmber. Kuantu ta kontentu awe nochi? Alsa bo man i alabá bo Dios. Aleluya. Pasobra nos Dios ta bon. Amèn. Nos Dios ta miserikordioso. Nos Dios ta maravioso. I nos a bin awe nochi pa nos alabá Dios i yama Dios danki pa tur loke ta hasi den nos bida. Amèn. Gloria a Dios. Nos ta bai pone alabansanan dilanti Señor awe nochi. Amèn. Hermano, abo ku ta mira nos via internet, Dios bendishoná bo, sinti bo mes liber n'e momento ku nos ta bai alabando i glorifiká e santu nòmber di Señor. Amèn. Tata Santu, Señor Padre di la gloria, mi Dios Padre, n'e momentonan aki, Señor, nos ta bai alabá bo i glorifiká bo, Señor. Padre, nos ta entoná alabansa dilanti bo presensia. Padre, laga bo grasia, bo Espíritu Santo, Padre, bai tokando awe nochi manera espesial. Padre, bai yenando, bai boutisando, Señor. Espíritu Santo, move un manera espesial. Padre, den e nomber di Jesús ta pidi bo, Señor, tur e honra i tur e gloria ta pa bo, Señor. Bendiciona bo pueblo, Señor. Bendiciona nos bida awe nochi, den e nomber di Jesús, Señor. Amén i amén. Mi ta canta alabanza cu ta bisa, No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. Ni con espada, ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. Ni con espada, ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. Y esos montes se moverán, y esos montes se moverán, y los enfermos se sanarán, mas con su Santo Espíritu. Aleluya. Sigui alabá Dios, sigui alabá Dios, sigui alabá Dios, sigui alabá Dios. Y esos montes se moverán, y esos montes se moverán, y esos almas se salvarán, mas con su Santo Espíritu. No hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay. Dile, no hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No hay, no hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. Ni con espada, ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. Dile que con espada, ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. Y esos montes se moverán, y esos montes se moverán, y esos montes se moverán, mas con su Santo Espíritu. Y esos montes se moverán, y esos esos montes se moverá y los enfermos se sanará, mas con su Santo Espíritu. Y esos montes, y esos montes se moverá, y los enfermos se sanará, mas con su Santo Espíritu, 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 dile, mas con su Santo Espíritu, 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 mas con su Santo Espíritu. I na su nòmber, i na su nòmber. Kuantu ta kontentu, ruman? Mas ku su Santo Espíritu, aleluya. Amèn. Gloria na Dios. Awor pidi un ku pasa dilanti. Amèn. Gloria na Dios. Awor bai na parti di ofrenda. Amèn. Manda ku goso. Ta pa Señor. Amèn. Ki bon ta. Amèn. E dador alegre. Gloria na Hesus. Amèn. Tata Santu, Señor Padre di la Gloria, mi Dios Padre, na momento ku nos bai na parti di ofrenda, kaminda nos kada un tambe duna pa honra pa gloria, Señor. Padre, mira kada man, kada bida ku ta duna anochi, Señor. Padre, bendishoná di manera spesial. Padre, pa prometé, pa bisa, Señor. Padre, lo habri bentana di shelu i lo drama bendishon hasta ku sobreabunde, Señor. Drama di bendishon, Señor. Padre, físikamente, spiritualmente, riba pueblo. Habri portanan, Señor. Den nòmber di Hesus. I abo lo reprendé devorador. Den nòmber di Hesus. Amèn. I amèn, Señor. Aleluya. Amèn. Kuantu ta kla pa sigui alabá Dios? Amèn. Bo kanta alabansa ku besa. En Cristo lo puedo todo, en Cristo puedo vencer. Y cuando llegan las pruebas, Él me da de su poder. En Cristo lo puedo todo, sí, en Cristo puedo vencer. Y cuando llegan las pruebas, Él me da de su poder. Que me llene, que me llene, que me llene, de su poder, que me llene, de su poder, que me llene, que me llene, que me llene, de su poder, que me llene, de su poder. En Cristo lo puedo todo, sí, en Cristo puedo vencer. Y cuando llegan las pruebas, Él me da de su poder. En Cristo lo puedo todo, sí, en Cristo puedo vencer. Y cuando llegan las pruebas, Él me da de su poder. Que me llene, que me llene, que me llene, que me llene, con su poder, que me llene, con su poder, que me llene, de su poder, que me llene, de su poder, que me llene, de su poder, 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 que me llene, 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 que me llene, que me llene, que me llene, de su poder, que me llene, de su poder, que me llene, de su poder, que me llene, que me llene, dile, con su poder, con su poder, con su poder, con su poder, que me llene, que me llene, dile, llene, con su poder, que me llene, con su poder, que me llene, que me llene, de su poder, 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 que me llene, aleluya, aleluya, que me llene, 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 de su poder, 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 que me llene, que me llene. Llena, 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 llénate, hermano. Llénate de Jehová, llénate de su presencia, llénate de esta noche, llénate, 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 que me llene. Que me llene de su poder, que me llene de su poder, que me llene de su poder, que me llene, que me llene, dile, que me llene, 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 Aleluya, que me llene, que me llene, que me llene, que me llene, de su poder, que me llene, que me llene, que me llene, que me llene, llénate, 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 llénate de Dios, olvídate del hombre, llénate en esta noche, hoy es tu día, llénate de su poder, que me llene, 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 que me llene. Lléname, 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 lléname de su poder, de su poder, de su poder, de su poder, que me llene, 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 lléname, aleluya, aquí está, aquí está, ahí está. Llena, llena. Ahí está, ahí está, hermano. Siéntelo, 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 siéntelo. Aleluya. Con su poder, con su poder que me llene, que me llene, que me llene, que me llene con su poder, con su poder, con su poder. Aleluya. Oh, llena, llena. Laga Dios llena, buena noche. Laga Dios llena, buena noche. Pidi Dios llena, buena noche. Pidi Dios llena, Pidi Dios llena, buena Pídele a noche. Dios que te llene. Pidi Dios llena, buena noche. Pídele a Dios que te llene en esta Pidi noche. Dios llena, buena noche. Pídele a Dios que te llene en esta Pidi Dios noche. toca, buena noche. Pídele a Dios que te llene Está en aquí, esta buena noche, noche. iglesia. Está aquí, Dan. Está aquí, Él está Dan. aquí. Está aquí, Dan. Él está aquí. Jesús está aquí, Dan. Jesús está aquí. Cristo está aquí, Dan. Jesús está aquí. Dios está aquí, Dan. Dios está El aquí. poder está aquí, Dan. El poder El está candela aquí. está aquí, Dan. Oh, El unción está aquí, la Dan. unción está El aquí. llenura está aquí, Dan. Gloria. Aleluya. Llenamos, llenamos, llenamos. Oh, Aleluya. Poder. Aleluya. Llena. Llena. Llénate, hermano. Llénate de Dios. Llénate de Dios. Pide, pide, pide. Aleluya. Oh Santo, bendito sea Jehová. Lléname, lléname esta noche. Llénate, llénate, llénate. Lléname esta noche. Llénate. Lléname esta noche. Llénate en esta Lléname noche. esta noche. Llénate en esta Aprovecha noche. noche. Aprovecha noche. Aprovecha. Aprovecha noche. Aprovecha en esta noche. Aprovecha noche. Aprovecha en esta noche. Uno por salir, mané 30. Uno por salir, mané 30. No puedes salir No, como no, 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 entraste. no, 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 No no. por salir en su No cos. puedes salir igual. Esther salir diferente. Tienes que salir Boticu diferente. salir diferente. Tienes que salir El diferente. candela está aquí. El poderte. El poder está aquí. Aleluya. Oh, Oh, santo. Aleluya. Ay, santo. Gloria a Jesús. Aleluya. Alabanza. Oh, gloria. Aleluya. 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 Adorere. Adorere, Adórale, iglesia. adórale. Adorele, iglesia. Adórale. Exaltele, iglesia. Iglesia, adórale. Adorele awe nochi. Él está. Santo. Gloria a Dios. Santo. Danki, Señor. Gracias, Danki, Señor. mi Dios. Gracias, mi Dios Dios. bendiciona mi Que rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendiciona mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendiciona mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Bon bini na kas di Dios awe nochi. Bienvenido a la casa de Dios. Mi en ke esta saludá noche. tambe kada persona ku ta sintonisá awe nochi. Quiero saludar a la vez cada uno que nos Dios sintoniza. bendiciona boso Que rikamente. Dios les bendiga ricamente. Espesialmente famia di pastor na Colombia. Especialmente la familia de nuestros pastores allá en Colombia. I sa awor aki boso ta gosando huntu ku nos aki, amèn? Sabemos que ahora están gozando con nosotros. Alabansa na Hesus, aprovechá lo máksimo awe nochi. Aprovecha lo máximo awe nochi. E kandela ta aki den, El rumannan. fuego está aquí dentro. Alabansa na Hesus. Ora áwaseru ta kai, no? Cuando llueve, Si bo tabata pafó, si hubieras estado afuera pa bo kore bai paden bai skonde, para ir a esconderte hacia adentro, promé ku bo yega, antes de llegar adentro, sea ta dos òf tres gota, mester kai riba bo. aunque sean dos o tres gotas, Paso tienen pa que caer bo ta, sobre bo ta, ti, bo ta den áwaseru. porque estás en la lluvia. Bo n' por skapa. No puedes escaparte. Pues awe nochi, bo n' por sali sin muha di áwaseru aki, Pues mi en ruman. esta noche no puedes salirte sin Santo, mojarte de este santo, santo, aguacero. santo. Aleluya. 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 Gloria a Dios. Aleluya. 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 Maravioso Hesus. Bendito sea Dios. Laga nos habri nos Beibel, mi ruman. Abrimos nuestras Biblias. Ban habri palabra di Dios awe nochi. Vamos a abrir la palabra de Dios en esta noche. Den buki di Echonan, En el libro de los Hechos, kapítulo 1. capítulo 1. Aleluya. Pero mientras bo ta buska, bo tin mag di alabá Dios. Y Amèn. mientras vayas buscando, puedes alabar a No tu laga Dios. e alabansa baha. No dejes que la alabanza baje. No laga e adorashon baha. No dejes que la adoración baje. Bo por, bo por, No bo por, puedes, bo por. no puedes. Nos ta pueblo di Pentekostés. Somos un pueblo pentecostés. Aleluya. Gloria. Mi rumannan tin'é, Mis hermanos lo tienen. Echonan 1, Hechos capítulo 1, versíkulo 4. versículo 4. Den nòmber di Tata, di Yu Spiritu Santu. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Ta bisa asina Y aki. dice así. I ora ku e tabata huntu ku nan, Y estando juntos, el a duna nan, el a duna nan e òrdu aki. les mandó No bai for di Jerusalèm, que no se fueran de Jerusalén, ma spera riba e promesa di Tata. sino que esperasen la promesa del Padre, Boso a tende mi papia di dje. la cual les dijo, oísteis de mí. Mi rumannan por sinta un ratu. Amèn. Mis hermanos se pueden Alabansa na sentar. Hesus. Kuantu ta warda e promesa? ¿Cuántos están esperando la promesa? Aleluya. Henter palabra di Dios, henter Beibel ta tur tur Beibel ta promesanan. La Biblia completo contiene promesas. I pa no bisa tur, mayoria ta promesa so Y para, di y para no decir todo, la gran mayoría son promesas. Anto e promesanan aki no ta pa hendenan inkonverso. Y estas promesas no son para los inconversos. E promesanan aki ta pa yunan di Dios. Estas promesas son para los hijos de Kuantu Dios. di Dios tin aki awe ¿Cuántos nochi? hijos de Dios hay en esta Pues tur noche? promesanan aki ta pa abo i ami. Pues todas estas promesas son para ti y para mí. Bo tambe ku ta sintonisá nos awor aki. Tú también que nos estás E sintonizando. promesanan aki ta pa abo tambe. Estas promesas son para ti también. Pero warda riba dje. Pero espera por Keda ellos. warda riba dje. Quédate esperando. Aleluya. Kuantu kuantu di mi rumannan ku no tin pasenshi aki den? Esunnan ku no tin pasenshi. Bo tin mag di hisa bo man pa mi mira. Ah, los que no tienen paciencia pueden alzar sus Aleluya. manos. Alabansa na Señor. No, Dios no tin purá. Nuestro Dios no tiene prisa. Dios no tin purá. Dios no tiene prisa. Ora Dios hasi bo un promesa. Cuando Dios te hace una promesa, Si bo no si bo, si bo no tin pasenshi pa warda, si no tienes paciencia para esperar, lo bo sali desepshoná. saldrás decepcionado. Lo bo sali desepshoná. Saldrás decepcionado. Lo bo sali pèrdí si bo no tin pasenshi pa warda. Si no tienes paciencia para esperar, saldrás perdido. Pasobra Dios no tin purá. Porque Dios no tiene prisa. Ora El a primintí bo algu. Cuando Él te ha prometido Pasobra algo, e ta Dios Todopoderoso. es porque Él es Dios Todopoderoso. E no ta hende ku ta gaña. Él no es hombre para mentir. Dios no ta hende ku ta primintí bo awor ku mañan e ta lubidá. Él no es hombre para prometerte ahora y mañana se olvida. Ora Dios hasi bo un promesa, mi Cuando Dios te rumannan, hace una promesa, no ta importá kiko el a primintí bo. no importa lo que Él te ha prometido. I no ta importá kuantu dia pasa. Y no importa cuántos días No ta importá pasaron. kuantu luna a No pasa. importa cuántos meses pasaron. No ta importá kuantu aña. No importa cuántos años. Unabes ku el a hasi bo promesa, Una vez que Él te hizo una promesa, e lo kumpli kuné. Él lo cumplirá. Pero bo mester tin pasenshi. Pero tienes que tener paciencia. Einan ta e sekreto. Ese es el Tin secreto. hopi kristian awendia ku no tin Hay pasenshi. muchos cristianos hoy en día que no tienen paciencia. Esunnan ku no tin pasenshi pa warda, Aquellos que no tienen paciencia para esperar problema grandi. tienen un problema grande. Pasobra ora bo kuminsá warda, warda e prome, riba promesa di Dios. Porque cuando empieces a esperar, a esperar por la promesa de Dios Anto bo ta mira ku dianan, lunanan ta pasa, bo no ta risibí e promesa. y ves que los días y meses pasan y no recibes la promesa, Ya pasenshi a kaba, b'a bai. ya la promesa, eh, paciencia terminó y te fuiste. Bo ta bai pasobra bo no tin pasenshi mas pa warda. Te vas a ir porque no tienes paciencia Si mi para bisa, esperar. hermana Aquilino, mañan ku Dios ke mi ta pasa buska bo pa nos bai traha. Si le digo mañana, al, eh, hermano Aquilino, mañana pasaré por ti para ir a trabajar. Keda warda mi entre ocho or i nuebe or. Espéreme entre las 8 y las 9. Hermano Aquilino ta mira, ocho or a pasa, Axel no yega. Hermano Aquilino mira que son las 8 ya y hermano Nuebe Axel or a no pasa, llega. Axel no yega. Son las 9 ya y hermano Axel no llega. Pero mi no a yama tampoko bisa bo mi no ta bini mas. Y tampoco no te llamé para decirte que no iba a M'a venir. bisa bo mi ta bin buska bo. Te dije que te iba a venir a buscar. Si mi keda sin bini henter e dia, Y si todo el día quedo sin venir, bo tin tur derecho pa reklamá ami. tienes todo derecho para reclamarme a Pasobra mí. m'a primintí bo mi ta bin buska bo. Porque te he prometido que te iba a venir a buscar. Bo tin ku puntra mi kiko a pasa, hermano Axel, dikon bo no a bini? Tienes que preguntarme qué pasó, hermano Axel, ¿por qué no viniste? Dios a bisa bo keda warda riba dje. Dios te dijo, espera en él. Bo tin ku warda riba dje. Tienes que esperar en Bo él. pèrdè pasenshi, bo ta sali desapuntá. Si pierdes la paciencia, saldrás desapuntado. Tur kristian ku no tin pasenshi ta sali desapuntá. Todo cristiano que no tiene paciencia saldrá desapuntado. Pasobra ora bo mira ku dianan ta pasa, bo no ta bo no ta haña e kua lokual ku Dios a primintí bo. Porque si miras que los días van pasando y no recibes lo que Él te ha prometido, Bo ta bira bai laga tur kos. Das la vuelta y lo abandonarás todo. Hasta tin kristiannan ku a stòp di bini hasta di iglesia. Y hay cristianos que aún dejaron de venir a la iglesia. Pa motibu ku nan a pèrdè pasenshi. Por motivo que perdieron la paciencia. Pero aki palabra di Dios ta bisa nos aki. Pero la palabra de Dios nos dice aquí. Hesus a bisa nan keda warda na Jerusalèm. Jesús les dijo, Quédense esperando en Jerusalén. El a bisa e apòstelnan aki, Keda warda na Jerusalèm. Les dijo a los apóstoles aquí, Quédense esperando en Jerusalén. No bai ningun kaminda, keda warda na Jerusalèm. No se vayan a ninguna parte, quédense esperando en Jerusalén. Riba e promesa loke mi a papia di bosnan, ku bosnan. Esperen por la promesa de las cual yo E les hablé. promesanan di mi Tata. Las promesas de mi Padre. Beibel a bisa nos bon kla aki. La Biblia nos dice bien claro acá. Mas dilanti, hopi a bai. Que más adelante muchos se fueron. Pasobra nan a perde pasenshi. Porque perdieron la paciencia. Pasenshi a kaba, nan no por warda mas. La paciencia terminó y ya no querían Awe esperar. nochi mi ke bisa bo iglesia. Y en esta noche te quiero decir, iglesia. Ta hopi promesa Dios tin pa iglesia na Boneiru. Dios tiene muchas promesas para la iglesia aquí en Bonaire. Anto skucha mi bon. Y escúcheme bien. Na Boneiru tin hopi iglesia. Y aquí en Bonaire hay muchas iglesias. Pues nos ta spesifiká kua iglesia. Pues especificamos cuál iglesia. Iglesia di Movimiento Misionero Mundial. La iglesia del Movimiento Misionero Mundial. Dios ta hasi nos hopi promesanan. Dios nos hace muchas promesas. Pues nos tin ku warda, mi rumannan. Pues tenemos que esperar, Si no, hermanos. si nos pasenshi no ta hopi, nos tin ku hasi orashon pa pidi Dios mas pasenshi. Si no tenemos mucha paciencia, debemos de orar para pedirle más paciencia a Pasobra Dios. E lo kumpli ku su promesa. Kuantu ta kere esaki? Porque Él cumplirá con sus promesas. E lo, ¿Cuántos los cree? E lo kumpli kuné. Él lo cumplirá. Hóben, bo ta kere esaki? Joven, ¿tú lo crees? Adolesente, bo ta kere? Adolescente, ¿crees? Hende grandinan, bo ta kere? Adultos, ¿crees? Sí, Dios lo kumpli ku su promesa, mi Sí, rumannan. Dios cumplirá con su promesa. Alabansa, hopi a bai. Muchos se fueron. Solamente 120 a keda. Nada más 120 Nos se tur sa quedaron. e historia. Y todos nosotros conocemos la Tabata historia. masha hopi mes. Eran muchos. Hopi a bai. Muchos se fueron. Solamente 120 a keda. Nada más 120 se quedaron. Aki den tin hopi rumannan ku tabata bini konstantemente. Aquí dentro hay muchos hermanos que vendrían constantemente. Mi konosé hopi ku a bai pa motibu ku nan pèrdè pasenshi. Conozco a muchos que se fueron por motivo eh, de, de perder la paciencia. Pero te te ainda abo i ami nos t'ei. Pero hasta ahora tú y yo estamos Pasobra aquí. nos sa ku nos Dios ta fiel. Porque sabemos que nuestro Dios es Abo tambe fiel. ku ta skucha i mira, bo tambe bo sa ku bo Dios ta fiel. Amèn. Tú también que nos estás escuchando, sepa que Dios es fiel. Nos ta sigui warda. Y seguimos esperando. Dios a hasi promesa. Dios hizo promesa. Pa medio di nos pastor, Por medio de nuestro pastor, el a bisa ku portanan a habri. eh, dijo que las puertas se abrieron. Mi no sa kua porta, na unda, ki dia, ki ora, pero el a bisa portanan a habri. Aleluya! El a bisa ku portanan a habri. Dijo que las puertas se abrieron. No sé cuál puerta, pero se abrieron. Un un dje dje pensa e e pensamentonan ku pastor a bin kuné, Dios a dun'é bin kuné. Uno de los pensamientos que Dios le dio a nuestro pastor para traer. Ku pa nos sali bai evangelisá for di e isla aki. Para nosotros salir a evangelizar fuera de esta isla. Amén, i otro islanan. En las demás islas, Pues otras es, islas. esei por ta un, por ta un di e portanan. Pues quizás esa pueda ser una de las puertas. Pasobra ora bo bini iglesia, mi rumannan, Porque cuando tú vienes a la iglesia, bo a baha for di bo outo. bajaste de tu carro, Bo yega na porta aki, llegaste a esta puerta, e ujernan yama bo bon bini. los ujieres te dan la Bo bienvenida. no keda para na porta, pasobra bo no ta ujer, tòg? No te puedes quedarte parado ahí Bo porque tin ku tú no eres un ujier. Dal un stap bai dilanti bin den sirbishi. Tienes que dar un paso hacia adelante para entrar en el culto. Pues pa sali for di e isla aki bai otro islanan bai evangelisá. Pues para tú poder salir de esta isla y ir a una otra isla y evangelizar. Posiblemente ta otro portanan a habri. Posiblemente son otras puertas que se abrieron. Pero mester mester dal stapnan tambe. Pero hay que dar pasos también. Una bes ku portanan habri bo tin ku dal dal stapnan drenta. Una vez que las puertas se abrieron, tienes que dar pasos para entrar. Anto hopi bia pa bo dal stapnan bo mester tin fe. Y muchas veces para dar pasos Boso, necesitas tener fe. Boso ta kòrda e historia di Abraham? Se acuerdan de la historia de Abraham? Alabansa al Señor. Dios a bisa Abraham, Sali bai. Dios le dijo a Abraham, sal y ve. Pero Abraham no sa na unda. Pero Abraham no sabe a dónde. Pero ta mi tata a bisa mi sali bai, mi tin ku bai. Pero si mi padre me dice ve, tengo que ir. Pasobra mi sa ku mi tata no ta gaña. E por gaña, e ta gaña. Porque sé que mi padre no miente, él no miente. El a bisa mi bai, ami ta bai. Me dijo para ir, y yo iré. Abraham a bai pa fe. Abraham se fue por fe. Alabansa al Señor. Pues mi rumannan, awe nochi. Pues hermanos, en esta noche. E lokual Dios a primiti abo i ami. Lo cual el Señor te ha prometido a ti y a mí. Bo tin ku pidi Dios aumenta bo fe. Tienes que pedirle al Señor para que aumente Nos tin tu ku pidi fe. Señor aumenta nos fe. Tenemos que pedirle al Señor para aumentar nuestra fe. Pa nos por sigui warda. Para nosotros poder seguir esperando. Palabra di Dios ta bisa nos. La palabra de Dios nos dice. 120 a keda. Los 120 permanecieron. I nan no a pèrdè pasenshi. Y no perdieron la paciencia. Nan a sigui clama. Siguieron clamando. Sigui warda. Siguieron esperando. Sigui reclama. Siguieron E clamando. promesanan di Dios. Las promesas de Dios. Pues abo tambe. Pues tú también. Maske bo mira dianan ta pasa. Aunque ves que los días van Sigui pasando. clama na Dios. Sigue clamando a Dios. Sigui reclama bo Sigue promesa. reclamando tus promesas. Sigui pidiele. Sigue pidiendo. Bis'é Señor. Dile Señor. Bo a primití mi. Me has prometido. Ata dia a pasa. Aquí los días se pasaron. Aña 2022 a pasa. El año 2022 Awor pasó. ki ta aña 2023. Ahora es el año 2023. Mi ta sigui warda, Señor. Sigo esperando, Señor. Sigui perseverá. Sigue perseverando. Sigui clama. Sigue clamando. E lo habri porta pa bo. Y él abrirá puerta E lo para cumpli ti. cu su palabra. Él cumplirá su palabra. Cuanto ta kere esaki? ¿Cuántos creen esto? Cuanto tin fe awe nochi? ¿Cuántos tienen fe en esta noche? Alabanza, exalta bo Dios awe nochi, iglesia. Exalta tu Dios en Alza esta bo man, adora bo Dios awe Alza nochi. tus manos. Nos Alaba Dios ta tu fiel. Dios. Nuestro Dios es fiel. Nos Dios ta fiel. Nuestro Dios es fiel. Nos Dios ta maravioso. Nuestro Dios es maravilloso. Nos Dios ta berdadero. Nuestro Dios es verdadero. Si bo ta pidiendo Señor awe nochi. Y si tú le pides a nuestro Pa Señor yena en cu esta Spiritu noche, Santo. pídele su Espíritu Si Santo. bo mira cu dianan ta pasa. Y si ves que los días van pasando. Ainda bo no a ricibié. Todavía no lo has recibido. Haci bo mes pregunta. Empieza a preguntarte. Kico ta pasando cu ami? Qué me está pasando? Pasobra ya el a duna bo caba. Porque él ya te lo ha dado. El a duna bo caba. Él ya te lo ha dado. Abo cu tin cu dal stapnan tum'é. Tú tienes que dar pasos y tomarlo. Aleluya. E promesanan ta pa abo y ami mi rumannan. Las promesas son para ti y para mí. Y si ainda bo no tin'é. Y si todavía no lo tienes. Kico bo tin cu haci? Qué tienes que hacer? Bo tin cu abri boca. Tienes que abrir tu boca. Pa fe. Por fe. Señor Jesus. Señor Jesús. Abo ta esun. Tú eres aquel. Cu ta bautisa. Que bautiza. Mi tin mester di bautismo. Necesito el bautismo. Señor Jesus. Señor Jesús. Mescos cu bo a hacié. Igual que tú lo hiciste. Pa e shen binti nan. Para aquellos 120. Mi tambe mester di Yo dje. también lo necesito. Mi tambe ke, mi, mi tambe ke ta bo, bo testigo. Yo soy, yo también soy tu testigo. Mi tambe ke bai. Yo también quiero Na ir almanan pèrdí. a las almas perdidas. Mi tambe ke bai. Yo también quiero Bai ir. evangelisá. Ir a evangelizar. Mi tambe ke. Yo también quiero. Señor, yena mi. Señor, lléname. Señor, yena mi. Señor, lléname. Oh, iglesia, bo tin ku Oh, pidi. iglesia, tienes que Habri bo boka pedírselo. awe nochi. Abre tu boca en esta Alaba noche. Lanta para awe nochi. Aleluya. Lanta para awe nochi. Levanta- ponen- Habri pongámonos de boka awe pie. nochi. Abra tu boca en Pidi esta Jesus noche. awe nochi. Pídele al Señor Yena en bo ku esta Spiritu noche. Santu. Lléname con tu Pídele espíritu. boutisá awe nochi. Pídele que te bautice. Pidi Jesus awe nochi. Pídele a Jesús. Laga nos lanta para. Pongámonos de Aleluya, pie. aleluya. Mientras e Gloria músiko a ta Dios. pasa. Mientras los músicos van pasando. Alsa bo man awe nochi. Alza tus manos en Bisa esta Señor, noche. llena mi. Dile, Señor, lléname. Bisa Señor, llena mi. Señor, lléname. Bisa Señor, llena mi. Dile, Señor, Bisa lléname. Jesús, llena mi. Dile, Jesús, lléname. Bisa Jesús, manda Dile a candela. Jesús, dame tu Jesús, fuego. manda fuego. Jesús, manda candela. Oh, Jesus, foi de Oh, Jesús, manda fe. candela. Oh, Jesus, manda candela. Jesús, manda de fe. Atame aki, papá. Heme aquí, Señor. Habri boka awe nochi. Abre tu boca en esta Pidiele. noche. No perde pasenshi, iglesia. No pierdas la No paciencia, perde iglesia. pasenshi. No pierdas la Ay, santu, paciencia. santu, santu. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Poderoso Jehová. Alabanza. Oh, santu. Aleluya. Ador'é, ador'é, ador'é. Adórale, adórale. Ador'é, ador'é, Adórale, adórale. Ador'é, awe nochi. Adórale en esta noche. E, e kandela ta aki awe nochi, El fuego iglesia. está aquí. E fuente di kandela ta aki awe nochi. Fuente del fuego está aquí. E yubia ta aki awe nochi. Pidi Señor yena bo. Pidi, Señor, lléname. Pidi Señor bishitá bo. Pídele al Señor que te visite. Pidi Señor toka bo. Pídele al Señor que te Bisa toque. Señor toka mi. Dile, Señor, tócame. Bisa Jesus mi tambe ta bo yu. Dile, Jesús, yo también soy tu Bisa hijo. bisa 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 ku bo Dile, boka. dile, dile con tu Señor mi boca. mi tambe ta bo yu. Jesús, yo también soy Bisa tu Señor mi hijo. tambe ke. Yo también quiero. Mi tambe ke, Yo Jesús. también quiero, Jesús. Oh, yena mi Jesus. Lléname, Jesús. Yena mi Jesus. Lléname, Jesús. Como llama de fuego, quémame. Espíritu Santo, satúrame y de tu unción, lléname, Señor. Y yo anhelo tu presencia hoy y como llama de fuego quémame Espíritu Santo satúrame y de tu unción lléname Señor y yo anhelo tu presencia hoy. Yo quiero más de ti, más de ti. Yo quiero más de ti, más de ti. Aleluya, Yo quiero aleluya. más. Aleluya. Bisa Señor, lléname awe nochi. Dile, Señor, lléname en esta noche. Bisa Señor, lléname awe nochi. Señor, lléname en esta noche. Rekonosé ku ami ta un persona trankil awe nochi. Reconoce. Bisa Señor, mi ta rekonosé ku ami ta un hende trankil. Dile al Señor, reconozco que soy una persona tranquila. Bisa Señor, mi ta un persona trankil awe Dile, nochi. Señor, soy una persona tranquila. Pero Tata, Pero Padre, mi tin mester di Spiritu Santu. necesito tu Espíritu Mi mester di bo Santo. poder riba mi bida. Necesito tu poder en mi vida. Mi por testifiká bo grandesa. Para testificar tu grandeza. Ora bo poder desendé riba mi. Porque cuando tu poder descienda Lo mi sobre mí, kurashi. Oh, tendré coraje. Lo mi tin kurashi. Tendré coraje. Lo mi tin kurashi. Tendré coraje. Meskos ku Elías. Oh, como Elías. E poder a desendé riba Elías. El poder descendió El a sobre kore Elías. 40 dia, 40 Él nochi. corrió por 40 días. y Dice, Señor, noches. lléname. Dile al Señor, lléname. Dice, Señor, lléname. Señor, lléname. Bo poder duna mi balentia. Bo poder lo duna mi balentia. Oh, tu poder me hará valiente. Bo poder lo duna mi kurashi. Oh, tu poder me dará coraje. Pa mi hasi kosnan. Para hacer cosas. Ku normal lo mi no hasi. Que normalmente no lo Pa mi haría. papia bo palabra. Para hablar tu palabra. Pa mi prediká bo palabra. Para predicar tu palabra. Pa mi testifiká bo grandesa. Para testificar de tu grandeza. Señor, lléname awe nochi. Señor, lléname en esta Lléname noche. awe nochi. Lléname en esta Sigui noche. kanta aleluya, iglesia. Sigue cantando. Oh, llena mi, llena Oh, mi, llena llena, mi. llena, lléname, lléname, lléname. Espíritu Santo, satúrame y de tu unción, lléname, Señor. Y yo anhelo tu presencia hoy. Yo quiero más de ti, más de ti. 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 Y como llama de fuego, Espíritu Santo, de tu unción, yo quiero más, Señor. Y como llama de fuego, Espíritu Santo, de tu unción, yo quiero más, Señor. Y como llama de fuego, Espíritu Santo, de tu unción, yo quiero más, Señor. Y como llama de fuego, Espíritu Santo, de tu unción, yo quiero más, Señor. Más de ti, más de ti, y más de ti, más de ti. Yo quiero más de ti, y más de ti. Yo quiero más de ti, y más de ti. Tambe nos ke saludá nos rumannan aya na Kòrsou. Nos ruman Francis Menche, aleluya. Diana Garcia tambe ta den sintonia. Dios bendishoná bo, Diana. Nos ruman Dilia de Polanco, Hetty Burgos, Anusha Anthony, Juliana Dusberg, aleluya. Miguel Ángel Torres tambe aki na Boneiru. Ed Gross for di Kòrsou, Dios bendishoná bo. Tambe ta sintonia, ta den sintonia Franklin Armenta Sarmiento di Fonseca. Gloria a Dios. Félix Medina, Verney Wilkens, Igor Campañar, aya na Kòrsou, aleluya. Gloria na Dios, aleluya. Aleluya. Tambe ta saludá nos Juliana Dusburg i e ta bisa. Gloria, gloria, aleluya. Dios les bendiga, amados pastores y amada iglesia de Bonaire, desde Surinam. Con saludo fraternal, aleluya. Kuantu ta manda saludo pa Juliana? Gloria na Dios. Nos ruman Francis Menche, ta bisa Dios bendishoná tur mi rumannan. Nos hermana Dilia de Polanco, aya na Santo Domingo. Kuantu ta manda saludo pa hermana Dilia? Hermana Dilia ta bisa nos Dios bendiga a mis pastores donde quiera que estén y que sea Dios guardándole y cubriéndolo con su sangre precioso. Y cada líder y a todos mis hermanos un abrazo grande. Nos ruman Igor Campañar na Kòrsou ta manda bisa Dios bendishoná mi rumannan i nos ruman Verney Wilkens tambe ta manda saludo i bendishon. Gloria al Señor. Aleluya. Alsa bo man un ratu mas, mi ruman. Alce tus manos por un momento más. Eksalt'é awe nochi. Exáltale en esta noche. Glorifica a Dios su nomber. Glorifique al nombre del Yam'é Señor. danki pa su Dele presensia. gracias por su presencia. Oh, ku mesun rosea aki, mi ruman. Oh, con esta misma Nos ta bai respiro. hasi orashon e momento Vamos aki. a orar. Pa Rodri, pa Francisco Rodríguez. Para Francisco Rodríguez. E ta pidi orashon pa sanidat. Él pide oración para sanidad. E tin hopi doló na su brasa, na su brasa, Tiene na su mucho brasa. dolor en sus brazos. Aleluya. I e ta, e ta bisa. Y él dice A desviá, su múskulo a desviá. que su músculo se descoyuntó. Amèn. E ta bisa ku aña ku a pasa. El año que pasó. El a traha asina tantu. Trabajó tan, de- tanto de tal manera A desviá un múskulo di su que, brasa. que un músculo en su brazo se desvió. Pues e ta pidi orashon pa Dios por san'é. Pues pide oración para que el Señor lo sane. Kuantu ta kere ku Dios por hasié? ¿Cuántos creen que Dios lo puede Kuantu ta kere ku hacer? Dios por hasié? ¿Cuántos creen que Dios lo puede hacer? Mesun kandela ku ta aki di awe Con nochi. ese mismo fuego que hay acá. E lo bai toka e brasa di Francisco Él va a kaminda e ta. tocar ese brazo de Francisco. Alza donde bo quiera man que awe nochi, esté. ban klama pa Alza tus Francisco. brazos y clama por Francisco. Padre Celestial di gloria. Señor, mira petishon di Francisco, Jehová. Abo konosé Francisco, Señor. Conoces a Francisco. Bo sa ken e ta, oh Tú Dios. sabes quién es. Señor, e ta pidi orashon, mi Señor, Dios. Él te pide Pa su oración. brasa, pa su múskulo, Por sus Señor. brazos y sus E tin hopi músculos. doló, Padre Él tiene Celestial. mucho dolor, Padre. Tata. Padre. No tin nada imposibel pa bo, No hay Jehová. nada imposible para ti. Señor, bo pueblo aki den awe nochi. Señor, tu pueblo está aquí Nos en ta esta uniendo noche. fe, Jehová. Unimos nuestra fe Nos ta roga bo pa Francisco. para rogarte por Francisco. Bo palabra sanador, Jehová. Oh, tu palabra sanador. Ay, tok'é awor aki, Que le mi toque rei. ahora. Nos ta reprendé doló aki. Reprendemos Nos este ta reprendé dolor. awor aki. Lo reprendemos ahora. En nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Diga en nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. E múskulo. Ese músculo. Lo normalisá atrobe. Será normal. Diga en nòmber di En Hesus. el nombre de Jesús. Risibí sanidat. Recibe Diga sanidad. en llaganan di Hesus. En las Risibí heridas de sanidat Jesús. awor aki. Recibe sanidad Diga en ahora. nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, mi Rei. Gracias, mi Danki Rey. pa bo presensia. Por tu presencia. Pa bo kandela. Por tu fuego. Danki, Jehová. Gracias, Jehová. Pa e pasenshi ku bo a duna nos, Por Padre esa Santu. paciencia que tú nos has Danki, dado. mi Rei. Gracias, Señor. Danki, Padre Celestial. Gracias, Padre Oh, Celestial. palabra, mi Dios. Tu palabra, mi Dios. Por tu palabra, Jehová. Confiamos en tu En palabra. kada kurason. En cada corazón. Amèn. Amén. I amèn. Gloria al Señor. Dios bendishoná mi rumannan un mas. Que Dios bendiga, continúe bendiciendo. Dios a mis bendishoná mi hermanos. rumannan. Que Dios bendiga a mis hermanos. Ken ta biba? ¿Quién vive? I na su Y a nòmber. su nombre. Warda riba e promesanan di Dios. Espera por las promesas del Señor. Mi rumannan por sinta un ratu. Mis Amèn. hermanos se pueden sentar por un momento. Promé ku nos despedí for di oyentenan awe nochi, nos ke invitá pa mañan anochi ku Dios ke. Antes de despedirnos, queremos invitarte para mañana por la noche. Mañan, mañan anochi lo ta di tres anochi di siman di orashon. Mañana será la tercera noche de oración. Amèn. Mas kandela. Con más fuego. Mas kandela. Más fuego. Aleluya. Gloria. Gloria al Señor. Tur dia nos ke mas. Queremos más todos los días. Pasobra tur dia Dios tin mas pa nos. Porque todos los días Dios Aleluya. tiene más para nosotros. Den e hòfi di Edén. En el, De en el huerto, huerto de Edén, Dios tabata bishitá su su yunan tur dia. Dios visitaba a sus hijos todos los días. Adam ku Eva tur dia. Adán y Eva todos los días. Pues nos tambe ta yu di Dios, bèrdat? Pues nosotros también somos hijos de E Dios. ke bishitá nos tur dia tambe. Él que nos quiere visitar todos los Bo tambe días mester ta también. dispuesto. Pero tienes que estar dispuesto. Alabanza al Señor. Dios bendishoná rumannan rikamente. Que Dios bendiga a mis hermanos ricamente. Gloria al Señor. Alabanza a Jesús. Dame amigo y un gente por ocupar el lugar. Un día madunado en mi corazón, pavo por dirigir. Riba un dia espesial, nunka mi por lubidá kon b'a yega na mi bida i pa transformá mi bida di un bida di doló.